Gerði ekkert slíkt. Hann var handtekinn fyrir utan Dillon með 2 kíló af amfetamíni í förum sér. Og þar með líkur sögunni. Hlustið samt á þetta gítarsóló. Það er pungur í því.
Miklu betra að vera bara hér. Það er ekki pæli þessu löggumáli. Það var líka ekkert sérstætt gítasólo. Já, ég verð bara hér. Gæti farið í svona fína sokkabuxu. Kannski erum við skjöld. Já, ég hugsa að ég verð til í verðum skjöld. En fyrst ætla ég þetta að drekka.